Bɣiɣ ad d-tuɣal a gma. Nniqal amek ihi? Ayla-k d ayla-k. Yerna ma tura temleḥ tmeṭṭut-nni. Mačči ɣef ccbaḥa-s i yi-tuɣ, tewwi-yas-d ad tɛeddi deg ufus-iw tinna. Yerna ur tellzeɣ ara alamma tenger ṭerwa mejrurha. Nekk ɣileɣ ɣef talwit i tettnadiḍ kečč d ṭerwa. Awufan i k-uɣeɣ awal. Talwit tedda ɣef tlawin akked wid ur nezmir. Ma d agla d tigeldiwin, gemment s ṭṭrad. Deg wasmi i tt-cfiɣ sseɣraseɣ talaba fell-ak. Ttqamareɣ ixṣimen-ik. Iseɣ d kečč imi tt-id-tewwi, imi d gma amenzu, akka i d ddunit. Mel-iyi ma yella kra n yiwwas d-sḥassfeɣ, neɣ i yi-tbuddeḍ s kra n tallelt. Werǧin. Kečč d amnifi yerna cenna. Ad tiliḍ s idis-iw a gma di ṭṭrad-agi? Ur teẓriḍ seg wansa d-yekk luqam, yerna ttɛudduɣ yan gma-nni Ṭaluṭ. Ur tehzel. Akka meqqar tettunefk-aɣ-d tegnit. Ṭerwa mačči d tamurt ay reḍḥen. Llan wid yeqqaren d awezɣi ad teɣli. Agellid-nsen acaraf Priam iɣil dɣa mi yedduri deffir iɣerban ɛlayen ur t-yettami yiwen. Iɣil ay uccen tafat Apollo ad iḥareb fell-as. Maca uccen ttḥaraben yerna teddun ala d wid yekkaten uzzal. Seg ad tefru tfuk di Ṭerwayen, sakin ta yessaweḍ tanhert ad d-ḥelliɣ ula d ilel n Iji. D Hector i d aqerru n tzemmalt d-yufraren deg usammar. Ad ten-ɛnuɣ s tzemmalt werǧin yeẓra umdan di ddunit. Rriɣ-asen akk igelliden n Grik, akk tzemmalin-nsen. Ceggɛet-asen imazanen mi ara yefrari wass. Tella daɣ tayeḍ. Yessefk ad yili Achille akked imeddukal-is imirmidunen neɣ imceddalen. Achille. Awah, amcum-nni ur nettak azuɣer i yiwen, ugadeɣ ad d-yezzi fell-aneɣ ula d nekni. Mačči d tiwwura tsekreḍ, wwet amek ara d-yekcem. Amdan am win ilul-d i wakken ad ineqq imdanen. Tidet, argaz ilul-d i tanuɣit, meɛna ugadeɣ ad d-yesbenṭeḥ kra bniɣ. Zik Grik d ulac lemmer mačči d nekk. Anwa yesdukklen tigeldiwin yebruzzaɛen? Anwa i yessulin aɣlan s imeččayen izerman yettanzen i tmes? D agellid ameqqran-agi zdat kan Isṭur i d bab n yimal. Agum n jel iẓuran d awezɣi ad d-iger tara. Achille d izri yemsan. Amcum-nni yettnaɣ kan i yiman-is. Timura yakk yiwet ur as-iga ara ccan. Geddac imenɣi-nni i d aɣ-d-yefra s ddreɛ-is d tkuba-s. Deg mi tebda yemma-s n ddunit ur tt-yekkir ḥedd i ṭṭrad yecban wa. Ihi tewwi-yaɣ-d ad d-nenced agellid umerẓi. Imi akka dɣa, ala yiwen urgaz iwumi ad d-yefk udem, yessen-as tikli.